Hello, dear student. Today we are going to see this next topic, that is embryology. In embryology, we are going to see this regeneration and their morphogenesis. So basically, regeneration means the repair of lost part of the body is known as the regeneration. And the morphogenesis means, the morpho means form and genetics means reduction or production, so that the reproduction and production of the formation, that is morphogenetics. So basically this morphogenesis is the biological process that causes an organisms to develop its shape is known as the morphogenesis. म्हणजे आपण एम्ब्रिओलॉजीमध्ये स्टडी करत असताना जे ॲनिमल्स आहे, ॲनिमलचं ज्यावेळेस हॅचआउट होते आणि ॲनिमल हॅचआउट होत असताना त्या ॲनिमलचं जे काही एम्ब्रियॉनिक कंडिशन्स आहे, ते एम्ब्रियॉनिक कंडिशन्स त्या मॉर्फोजेनेसिसवर डिपेंड आहे आणि डेव्हलपमेंट आहे. मॉर्फोजेनेटिक मुवमेंट्स ड्युरिंग मॉर्फोजेनेसिस, individual cells or mass of cells move relative to each other and they fold, roll, bend, extend, spread, and these movements are together. It is called as the morphogenetic movement. So this morphogenetics, it is the cell is the basic unit of morphogenesis, and to understand the process of morphogenesis, it is necessary to understand the changes in shaping the cells. However, the morphogenesis is highly ordered process and cells change shape in concert with their neighboring cells rather than at random. Thus, the sequences of cellular shape changes are highly dependent upon intracellular relationships. During the process of embryogenesis, the cells are either tightly bound to their neighbors in a sheet of cells known as the epithelial cells. Ultimately, the regulation of the cellular cells and structure and function of both animal and plant development emanates from the expressions of the genome. So the cellular process of the morphogenesis is the cell intrinsic process, that is cell division, change in cell shape and size, cell fusion, cell death, and that is apoptosis, cell extrinsic process, that is cell matrix interaction, and the cell addition. The role of cell division is, the cell division in morphogenesis involves two coordinated processes. That is, first one is the growth. ग्रोथ म्हणजे त्याची ज्या प्रकारे ग्रोथ होते त्या ॲनिमलची किंवा त्या बॉडी ऑर्गन्सची, ॲनिमलमधल्या बॉडी ऑर्गनची. सो इट इज अ डिफरन्शियल सेल अँड प्रॉलिफरेशन रिझल्ट डिफरन्शियल ग्रोथ ऑफ सम पार्ट्स ऑफ द एम्ब्रियो. And it is increase cell number. The number of cell increase by division of the cell, and cleavage determined by position and orientation of the mitotic spindle. It is the change in shape and the size of the embryology. So it is required there morphogenetic movement. During the gastrulation of the blastomers move from one place to the another place and leads to transform the blastula into gastrula. The type of morphogenetic movement, cells from one place to another, is a common phenomenon in the embryos, and these movements are of two types. They are epiboly and emboli. The fate maps, the multicellular organisms are formed of a variety of cells, and these cells are derived from egg, which produces the thousands of cells by repeated the division. So the changes of the cellular shape म्हणजे मॉर्फोजेनेसिसमध्ये काही चेंजेस होत असतात.
आणि ते चेंजेस झाल्यानंतर मग त्याचं एक्टोडर्म, एंडोडर्म आणि मेझोडर्ममध्ये डिफरन्शिएशन येते आणि मग तशा प्रकारेच एम्ब्रियोलॉजी ही डेव्हलप होत असते. मायोब्लास्ट म्हणजे काय, तर इट इज अ डिफरन्शिएटेड proliferating cells align and form myotubes. The multinucleated fibers, actin and myosin muscle specific proteins are synthesized and then assembled into muscle fibers. Satellite cells है myoblasts, myotubes, myofibers. The role of cell death, it is a program cell division play a role to generate the specific structure. Apoptosis, cell death during the limb development in vertebrates help in separation of the digits. म्हणजे पर्टिक्युलर त्याची जी डेव्हलपमेंट आहे ती डेव्हलपमेंट स्पेसिफिकली होत असते आणि तशा प्रकारे त्याचं अपॉप्टॉसिस म्हणजे सेल डेथ कशा प्रकारे ते त्याच्यावरून डिपेंड असते. रोल ऑफ सेल मॅट्रिक्स इंटरॅक्शन, इट इज द मटेरियल इन ॲनिमल और प्लांट सेल्स इन विच more specialized structure are embedded. The matrix provides a substratum upon which cells can migrate. Many animal cells shows extension migration individually or in group cells as neutral crest cell, germ cell, and the loss of cells. Matrix determination cell from basal players. म्हणून अशा प्रकारे त्याची डेव्हलपमेंट किंवा चिक एम्ब्रियोची डेव्हलपमेंट होत असते. रेग्युलेट्स दी सेल फंक्शन अँड जीन एक्सप्रेशन. त्याच्यामध्ये बायोकेमिकल फॅक्टर्स आहे, सेल सेल कॉन्टॅक्ट आहे, मायग्रेशन आहे, फेट डिफरेन्शिएटेड ॲडिशन आहे. रोल ऑफ ॲडिशन, द सेल ॲडिशन इज द प्रोसेस बाय विच सेल्स फॉर्म कॉन्टॅक्ट्स विथ ईच अदर थ्रू दी स्पेशलाइज्ड प्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस. इट हेल्प्स दी सेल्स टू ऑर्गनाइज इन टू द टिश्यू and tissue organs. सेल डिव्हिजन आहे. सेल ॲडिशनमध्ये ॲग्रिगेशन ऑफ सेल्स फॉलोविंग ए जेनेटिक इंटरॅक्शन अँड द सेल्स फ्रॉम टिश्यू अँड ऑर्गन्स इज कॉल्ड द सेल ॲडिशन. इट इज अन इम्पॉर्टंट फोर्स in morphogenesis as well as morphogenesis movement. It is an organized making the breaking cells of the contact. And the cell addition molecules, that is CAM, bind animal cells together. म्हणजे हे जे CAM आहे सेल ॲडिशन मॉलिक्युल्स हे ॲनिमलच्या सेल्समध्ये बाइंड असते आणि ते एकत्र येऊन ते प्रॉपरली वर्क करतात. दिस मॉलिक्यूल डिटरमाइन वेदर some cells can adhere to some other cells or not, gain in cell addition, and the results aggregation of cells. The loss of cells addition result delimation of cells from a original layer.